When a revelation came, if I not tell the whole world, I will be held responsible. If I see revelation when big thing want to affect the whole world and even Nigeria, any day when I see it, I go go room, go pray, because God reveal to redeem. If God show me horror something, I go pray to cancel it. That is the reason why God show me. Anybody when God show something, he come say it and he want the thing to happen, is not a prophet. Unless Jesus want that thing to happen by himself. All these prophets, when God dey show them something, they want the thing to happen to confirm their prophecy. They are not servants. When God show you, amen. You go say to people to be careful. You go go room, go pray. Lord, na your children, have mercy, have compassion. Withdraw your anger, Lord, please. Because he hear the prayer of the righteous one. Una feel say God no dey hear prayer, he dey hear prayer. Amen. This issue, someone will record it and send it everywhere. Whether they go hear me. Tonight, I have a crusade somewhere. Human beings uncountable. I come dance for the crusade. Dance out of the crusade, dey go. As I dance, comot for the old town, dey go another town. Things dey happen, dey follow me. I reach the stage, no know say my father wan show me something. I get any old person, my mama don old, my papa don old? Or raise your hand, make I see. My mama don old, my uncle don old, my this don old. Raise your hand. This West, anybody want to sit down, mean you dey try God. Raise your hand. All right, drop your hand. I see this thing when God show me. I come dance, enter big house. The house get upstairs. Then the quarrel, very big quarrel, so push it. I come dance, enter under the upstairs. Come be like say road dey to burst out for where I dey go. I come see old, old people. They don old. They don old. I come see young men, young women. They carry them for shoulder, they throway for one warehouse. And then they shout, "My pikin, you wan kill me? You wan kill me?" They come throway old men, old men, old men, old women, full the place. Some dey shout, some dey cry, some dey scream. They dey slap some. God say make I come tell una. Jesus said, all the people wey don old, Nigeria, he said their children dey put pepper for their eye. He say anybody when him father don old, him mother don old, you no dey feed am, you no dey care for am, you dey catch am winch. He say no matter you serve am, hell. So if you get old mother, old father, Dem come spoil am for you. You no dey feed am. You no dey care for am. Dem show me chair wey dem suppose to sit down. No be this chair. When I wake up, I say I go do the chair for temple. Dem show me better chair with foam. The foam wey dem take wrap the chair na 4 inches. Dem come tear am comot. Dem come give me 6 inches thickness of foam. When e strong, e say make I take am do soft chair for the old men and old women to sit. He say none of his children dey respect the old men and the old women. Make I shock you. After I finish this one, number 2, I go tell you. People for outside country, our brothers, our sisters, na old women and old men na dem dey baff. And government dey pay them. Dem dey take up old people, na im be job wey many of them get for outside country. Na dem dey clean their shit, dey baff them, dey wear their pampers, everything. But we, our mother dey suffer here, and we can't care for our mother. And evil prophet say, our mother na witch, our father na witch. Baba said, if you live to see your grandchildren, na so dem go do you. He say anybody wey see old man, old woman wey no dey respect am, he say wait for your old age, you will see Oba. So after I wake up, I go talk the second one. One thing come come to my mind. I say, abi make I go, when I get money, make I buy one big land. I go build where dem go dey take care of old people and old women and old men. Because orphanage home of small children dey. Make I do orphanage home. Anybody wey im papa don old, wey dem dey reject, we go dey buy big bus, go carry them to the place. We go fix doctor take dey treat them. People go dey baff them, dey clean them. Dem go for outside country, where dem put old people and old men. You go see the young girl, dem dey go make them happy. Dem go dey, "Ah, daddy, baby, baby," dem go make them happy. And government dey pay people wey dey take care of them. But here, look here, no heaven for you unless you take care of your mother. Na revelation. Some people dey carry their mother. When dem carry mother go meet them, say, "No be me go look am, no be me go look am." Na so dem dey throway the mama for place to place, to place to place. Old papa for place to place, for place to place. Dem come dey bite hand. "Eh, na my children." Their cry don reach God hand o. This matter put am for internet o. You wey dey baff old people for outside country, your mama dey here, dey creep for ground, nobody dey care for am. And prophet tell you say na witch, no heaven. Very short. The second one, I come see women wey dem line up. Young, young girl in the church everywhere. People wey go approach them, say dem wan marry them, dem dey reject them. Dem come dey reject them, dey say, "Go, this one no good. Go, this one no good. Go, I no go marry this one." Dem come dey reject the young, young boys wey dey talk to the girl. The voice come say all the young girl wan look for big men and people wey get money. He say that's why they are falling into ritual hand. He say those wey I send go approach my daughters, whether dem no get 1 naira, dem use leg trek, I go make them rich because dem my children. But if I send my children go meet my daughter to marry them, my daughter, because dem no see car, dem no see good dressing, dem go reject them. He say dem come go marry those wey no be their destiny husband. Dem come dey suffer in the marriage. My matter don finish. God bless you. So if God don bless us tomorrow, we go build one big house. Big. We go employ people wey can take care of our old mother. Anyone wey we say that dem dey jet, when we go village, we go carry people tire. Old people full village, their mama, their children don run leave them. They say, "Na which, na which, na which, na which?" One day Abuja, na make I still talk am. One day Abuja, him mama train am finish. Him mama na, whether na commissioner, one thing, one thing, na only that daughter he born. He train am finish, the girl get money well for Abuja. One big church, I no wan call him name. Dem come prophesy for the girl, say make e no take care of him mama wey don old. Dem come carry the old mama come here. When the mama see me, he cry for one day, full day. He dey cry. When I say, "Take me as your son," him pikin dey buy house, dey build churches for pastors. The pastor kidnap am, kill. He come give me, I say, "Give me your daughter number." I come call her, kpoi, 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 kpoi. He no pick. Kpoi, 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 kpoi. He no pick. I come call am again, now he pick. Say, "Who are you?" I say, "This Prophet Amos, Temple TV Worldwide in Warri." He say, "Anything?" I say, "Your mother is with me." Now he cut call. I come call am, kpoi, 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 kpoi. He no pick. Call am again, come hardly pick. He say, "Wetin happen between you and my mother?" I say, "Your mother, he visit me in Warri in the church, and he complain about you. Only you be daughter wey he have, and he have take 3 years. He never take care of the old woman. Somebody carry am come meet me so that make I call you and reconcile you with your mother." He say yes, he hear wetin I tell am, but he wan ask a prophet first. He go call me back. I come wait 1 day, 2 days, 3 days. Mama dey here, say dey ask a prophet. We go know where we wan make heaven. As I take another call, I come tell me say, if na because of him mama take dey call am, make I no call this line for my life. I'm a prophet, that's why I dey talk like this. If no be so, for the more respect out of my body. I go ask mama, say wetin you wan do? Say you wan do fowl business. That one good for you. Say, eh, go get am money, make e go do fowl business. The mama cry from here, go home. Hallelujah. Christian. Some of una, when una dey here so, una dey wear good clothes or good shoe, everything. You can't buy food, go give your mama wey don old and your papa. You go hear Oba. You go old too now, you don born. As your mama dey smell for your nose, na so you go smell for your children nose. Watch. No go see your mama. Na God show me now. They carry them, they put for dump, dump. They carry them for shoulder like this. When they reach where they go throw away them. Na so they load them. Oh, old people. And we wan old. And we dey, we dey. We wan old. You no wan old. And you dey pray for old age. And you dey take old people dey play. Even right inside the church. You can't get up for old person to sit down. You galala. Small girl, small boy. And old people stand. And you, when your husband dey sick in marriage, you dey look am from the head to the toe. This one qualify so. This one qualify. Make I gist you. When I marry my wife, I dey smoke, I dey drink, I dey do all kind of things, carry women, go club, everywhere. When I marry my woman, reach house finish, because the jaguda high well well, I dey beat am faint. When he dey cry, say he cry. No be this kind life now I come o. Answer, no be this kind life I come o. Ah, my dream na pastor, now I see I go marry o. Hey, hey, abi I go wrong? my president, I go give am gboo. We marry now. So na church you come meet me as a pastor. So if you got holy pikin wey go make you where you go get peace, whether you no get head, come come. And God say na him be your own. Na there your blessing and you get peace and get children. Because say go go go. I no dey marry keke person. Move move. No dey marry bricklayer. Bricklayer. You no go marry motor person now. Now you dey run enter scatter. But na when I dey the church now I dey talk to so. All of una. You dey look obodo oyibo man wey dey come marry you. Person wey dey outside country make come marry you. When dem talk to you say dem wan marry you. Na crusade when I go for revelation na how this thing dey happen o. When you marry wrong, you go do like this. One man dey die for you say I love you, I love you. You dey this church, may I tell you, you no wan marry. People dey talk to you, you no wan marry. When you don enter molo bus, you go find miracle. When your molo bus don come, you go know say this life na acid. When molo bus don come, when they reject men, they roll your neck. If you say na you fine pass o, they wan put your throat. You are a thief then, or you yourself don buy motor. If your motor easy, you don buy. No, if your motor easy well well, you don buy. You even get house, you get property. Ma go look am. You get property. You dey hold dey go, I dey pity you now. Viewers all over the whole world, both outside country, everywhere. Una wanna dey select man when he tall, the one when he fat, the one when he get big madika. Everywhere they reject, they reject. Remember say molo bus dey road o. Molo bus dey road dey come o. Your menstruation dey flow because of children wey God take am give you. When the place don wait children tire, you don go 39, 40, gerere. Before you see, you go feel say you get belle, you no know say menstruation don dey cease o, no catch winch o. No say na your mother dey do you, na you dey do yourself now. Man can reach 60 years and marry a pregnant woman o. But no woman can be 60 years and marry and get belle o. Because the road don, no vex o, na wetin God tell me. Na I dey tell una, na I make una like me. Una no like me? Rise up. When people dey carry pikin come dedicate so, you dey follow them dey dance dey come o. Marry now, make you born one pikin before rapture take place o.